tutwal ajolo wun ducu tin i yub pa Tara pa Luo ma bedo ceng adek ducu. Watye kany ajolo panelist witi watye kany ki Dr. Alfred Reverend Dr. Alfred Banya, watye ki ladit Caesar Oblake, watye ki ladit Ben, watye ki lamego Lady Grace, ki watye ki mego mego Rose, watye ki ladit Kilama, ki watye ki lamego Christian Odyera. Ajolo wun ducu panelist ki dong ajolo wun lwak ducu ma wutye ka winyo wa tin. Tin watye ka medde ki lok i kom carolok. Dong carolok ma tin-ni wakwanyo ki i buk pa ladit Angelo Banya ci dong wadonyo tin i nukta ca nukta C me medde ki ka ma wagiko iye cabit mukato-ni. Dong ma wiye atir abilwongo panelist mapat pat ma gin gibidonyo i bar. Atamo ma myero acab wiye atir en aye myero alwong Reverend Dr. Alfred Banya en ma en ngeyo bukki maber mada ka wek oyab lok i kom carolok nukta ca Alfred. Apwoyo apwoyo Dr. Caesar me doro wa tin ki apwoyo panelist apwoyo lunenwa ki luwinywa kit ajwi obino gine orwatte kwedwa i yamo ni apwoyo matek. Kit awaco cabit okato, carolok pire tek pien pwonyowa. Pwonyowa kit ma muno waco ni proverb pol kare jami ma nongo kitito ma nongo gwok pe niange yot ento tere ni myero in itam matut wek opwonyi ka pe iniang ipenyo. Dok bene carolok kitiyo ki lanyut mapatpat mogo kiketo tim pa dano aye bedo lanyut ci nongo gwok kiketo carolok lukke ki tim pa dano mukene lukke ki lee lee mogo ma nongo kwo i paco nyo lee ma kwo i tim. Ki mukene gwok kitiyo ki macalo lanyut kitiyo ki jami ma kitiyo kwede i paco jami calo pala jami calo can nyo jo mukene lwongo ni cwan ki jami mapat mukene bene kitiyo ki jami mogo ki tim pa dano ma nongo kineno kita muno waco kwede ni karakta. Co matin-ni abipokogi abicako ki tye kine gin 16 kulu ma cakke ki nukta ca acel me dul me acel carolok ma lukke ki tim ma kitiyo ki tim pa dano macalo lanyut. Ngati moni tye gine ba mito oketi mute watye winyo ya ya acel wutim maber ka koni gwok gine pe pronouncing nyo pe awaco matir pien kun angeyo buk-ki eni kare kene kit me gine lwongo lokke mukene pien nongo tye leb acholi mogo matut ma pol kare nongo kitiyo kwede kare me jwi ci nongo gwok lwongone gwok nongo nywene ki tung bota ento otima kica. Me acel tye ma kiwaco ni cam lunyogo, cam lunyogo man lukke ki nyogi, nyogi wun wungeyo jami ma bedo i kom dano, nyogi gibedo i bongo nyo i yer i kom dano. Gin gitiko cam keken gicamo remo pa dano gicwiyo remo pa dano pe gimiyo kony mo kadi kacel kadi matidi ticgi mere en me camo dano miyo can me arem. Inge ka nyogi tye nongo itye ka ngwinye ca ducu nongo miyi peko mada. Ci carolok man rom ki calo ni cam alodi nyo bedo alodi. Wan ducu omyero wabed ki tic ma watiyo me cuko kor jo ma gwokowa pe wabed calo nyogi ma camo mere alodi. Ka peko me two tye omyero inen ni itiyo tic me konyo kabedo ma nongo in itye ka bedo iye nyo ngat a tye ka gine ka gwoki. En aye te lok man cam lunyogo aye ni myero pe ibed ka cam lunyogo pe ibed ka cam calo nyogi ma cwiyo remo pa dano labongo dwoko magoba mo i kom ngat ma en tye ka cwiyo remone-ni medo mere can ameda. Ki me aryo, carolok ma lubbe ki kit tim pa dano aye can deg lok nyo can deg ming. Kare mukene giwaco can deg ming nyo can deg lok. Man gonye kene. Man lok ma kiwaco ma tere ni tere pe okanne. Ka can mo omaki, pe ibed ka wero pire awera ki lok. Mak tic ki cirone laling. Kiwaco macek ni wek ming, ti tic wek canni ni ogine pe obed dok gin ma nongo ibedo ka gine ka lanne kwede i kin dano. Eni bene lukke ki me adek, eni dong akwanyo ki i buk pa gine pien pe i buk pa Muzee Angelo Banya ento buk moni ma abinyutowu buk pa Reuben Mwanga Onongo pa Lanana pa Lanana sorry waco ni can pe kimedo ki adong carolok en mit ada can pe kimedo ki adong. Ka peko tye, pe omyero dok ikel lok mukene i kom peko-ni eno ma dok medo can ameda. Ka can otimme calo to otimme, pe ibed ka gine ka redo ni ibicito gine idene nyo itimo gin mo marac pien enoni dong nongo itye ka medo gine can ameda i kom can ma dong opoto i kom dano. Eni mere gine gonyone atir eno can pe kimedo ki adong. Me angwen, cito ki cet i ot pa maro. Cabit okato waloko, ageno ni waloko kit ma gine kiworo kwede maro i Acholi ki i Lango wawaco bene kit ma maro kiworo kwede I lango ka ka iromo ki maro i yo ineno tye ka bino myero iring ikanne woko co maro dano ma kigine kiworo mada ci ingeyo cet pe gin maleng pe leng dok ngwece tere nyuto mere ka in itye ki cet i komi ma nyuto ni in nongo lacaro pe igwokke. nongo pe idunye maber, pe igwoko komi, ci lanyut me cet eni nyuto dano ma nongo car. Car ci nongo kijuko kwer, kipwonyo kwer ci dong kiromo wacci in en pe iwinyo lok ibicito ki cet i ot pa maro ma nyutte ni kit caroni-ni bikeli peko biweko ilanne i kin dano, pe ilanne in keken aye pe ilanne, in bene ilano dog otwu, ilano jo macok cok kwedi. En aye lok me cito ki cet i ot pa maro kigonyo kwede. Carolok lagonygi tye mapatpat so koni gwok panel gwok bene nongo gitye ki lagony mukene i carolok ma atye ka gine ka ryeyogi eni. Me abic ma lukke bene ki kit tim pa dano aye cwak cwako cwak ot kongo. Ingeyo ka dano tye i te kongo nongo mere ngat ma nongo tye ka wilo kongo-ni nongo mere dano weng tye gine. Nongo gicwake i lok ma en loko obedo calo iwacci gine kilwongo ni ngo koni dwoga cwako cwak ot kongo aye ka in ngati mo ma tammi gwenyeko pien nongo itye ka cwako ngati mo pien nongo itye ka geno gin mo ki gine ki bote ibedo calo rwot ineka en aye nongo atye ka tamone ni ingeyo rwot ineka kadi rwot dong oloko lok mo obolo lok mo ma pe gine ma pe mit in dong inyero anyera kadi gine kadi nongo lokke pe niango dano gin mo keken ma Rwot otimo nongo in iwaco ni ber kadi dong rac nining pe gine pe imito tiro Rwot you know en aye cwako cwak ot kongo lukke ki kit tim ma kumeno ma nongo ka kikelo lok alara ma kong myero in itit lok woko atir ma ka ngolo lok tye in imi tam matir idwanyo tyen lok woko pien nongo gwok gin mo tye ma gine ma in igeno ki bot ngati moni enoni en aye cwako cwak ot kongo gonye kumeno kunyoni nen ni tung botwa dong dwong ada pien nongo dano pe romo loko lok atir koni gwok nongo kimiyo gin mo oko gine kita kiwaco ni brown envelope ci inongo ni ocwako lok mo ma nongo myero pe ogine pe ocwaki ento nongo adwogine rac i kom gine i kom kaka i kom dano i kom luwotwu en omiyo kiwaco ni pe ibed acwako cwak ot kongo nyo ka ngati mo ocwako cwak ma tye aleng alenga ci giwaco ah ngati dong ocwako cwak ot kongo jo okene gwok ma pe nongo giniang te lok acoli nongo pe gigine pe giromo niang enoni so enoni carolok abic ma lukke ki ma nongo kiketo tim pa dano aye calo lanyut Tye angwen moni en nyo abic nyo abicel ma gine carolok ma lukke ki ma nongo kitiyo ki lee, lee ma kwo i tim nyo lee ma kwo i paco i dul man tye carolok ma kiwaco ni Can ma ayom oneno i poto ngo? Ka iwaco koni ideno can ma ayom oneno i poto ngo? Man lagonye tye kiketo lanyut kit tim pa ayom. Ayom maro ngo mada ma ka oneno poto ngo nongo ayom cito camo ci camo alany alany ka poto ma ayom obino gin obedo acama iye ka icito ineno nongo jami oballe mada ci ayom ka dano onongo kipwodo kigoyo kicelo ki latuk kiryemo kare kene bene kicubo ka kimako kare kene bene kigine kigweno kikolo wange woko ci dong ka in dano ma itimo jami alany alany kimito juki kiwacci in ka pe iweko ka pe iweko kit timmi-ni ci ibineno can ma yom oneno i poto ngo In latin ka itye ka lwoko bongo ki cabun ci ibalo cabun abala kijuki pe iwinyo koni nongo iweko i becen man kare ma nongo kilwoko bongo i becen ba kunyoni dong gwok pe ci nongo gire cabun loo oko ni in kijuki kwer ka pe iweko kit timmi-ni ci ibineno can ma gine ayom oneno i poto ngo pien in dong itye lacaro ma itye ka timo jami abal abal carolok mukene ma kitiyo kwede ki lee macalo lanyut aye cet gwok ki nguko malyet. Cet gwok cet weng mere ngwec cet pe ber ento pa gwok dong nongo rac adada ci ka opyelo i gin i nget dano nongo myero ki gine o ki kwanyo o ka kor ci ngwece obiketo gine obiketo dyekal o nyo obiketo ot o ci dong cet gwok lanyut me jami mo keken marac. Twero bedo lok mutimme i kin dano, ka otimme nyo owinye, omyero kinguk kitiyo i kome ma pud lyet wek jwikone obed yot. Ka iweko bedo romo nya dok nyayo gine, nyayo lok okene. Nyo ka iweko bene ka lok mo tye ma pire tek ma myero kigine kinguko ma pud pe oket i kin dano. Mogo ka oket i kin dano, lubal lok gidonyo gigineko, gibalo oko, gigwenyo oko, ci jwiko lokke doko gine, doko tek. En omiyo kiwaco ni ka jami ma kumeno ma myero kigineko, lok ma myero kicob oko oyotoyot, kiwaco ni cet gwok kinguko malyet nyo kinguko ma pud lyet. Tye mo ni eni cwako gwang cwako gweno bene lukke ki lee ma nongo kigwoko paco calo gweno eno kare kene gweno wor ka tye ka cam cito i gin i nget paco ao ki i dye kal ci ogwang mako eno ni icwako nga ogwang gire nongo mito cam gweno aye nongo ocito ka yenyo gine ka yenyo ka yenyo ayela ento gweno bene nongo mito cam ci dong icwako mene icwako gwang icwako gine gweno ogwang bene ka kene bino wa i gin wa wa cok ki gin ki cok ki dye kal mako gweno ento icwako gwang kece icwako gine icwako icwako gweno ogwang bene nongo mito gin mito yengo ci cwako gwang cwako gweno aye ka calo lutino ma nongo gituko ngat mo lakolo goyo lawote lawote kok bino en mubino ma kigoyo ni dok dok bene koni en aye cako gine cako goyo lawote ci itemo juko ki kwer ci dong iromo waci eni dong obedo calo cwako ogwang cwako gweno pien nongo ngat man tye ki kite moni ma pe gine ma pe ma pe kakare gwok eni koni panel romo gin romo medo wiye li gin acel carolok acel ma lukke bene ki lee aye cito calo lyec mucamo poto ni ah ngadi dong ocito calo lyec mucamo poto man ngat a nongo ocito olal oko pe ogine pe odugu mogo nongo gwok okeco akeca nyo gwok okuno akuna gin mo otime man kibolo i kom lyec pien lyec ka ocamo poto kit ma awaco pi ayom-mi kiryemo kipwodo matek oduru romo kome atika atika ci kong dong cito oko matwal pe dugu pien ka ka ma kigoyo debe kono kiryemo kong dok rii pe dugu ci kare mukene i nge gwok dwe adek angwen gini dok romo dugu kakare ci dong en i poto moni ni ci dano ma cito ka olal ka odugu ci giwaco ah in nongo dong irweny icito icito calo lyec mugine mucamo poto ci polle kitiyo ki dano ma nongo gwok okuno akuna nyo gin mo otimme ci ma kor obedo winy gine winy lok ci gine a oko ma dugu cene dong kare kene tero gine tero kare ci giromo wai ah ngadi dong lok otime kany ci dong ocito calo lyec mucamo gine mucamo poto pe ogine ocito olalo dong pe odugu pe odugu cen ya meno acel ma lukke ki ma kitiyo ki lee macalo lanyut tye aryo mukene acel en mudong ma gin ma lukke ki lee cogo obalo wot pa gwok man jo ma tito gitito ni Ni eni onongo tye ododo moni macek ni gwok onongo tye ka wot me cito i keny pa nya pa laminne pi en gwok onongo obedo gine obedo nero madit ma oo i yo onongo twon cogo mo madit cogo ongoyo dog gwok oko Gwok ocako bedo ka mwodo cogo nakanaka, piny oyuto ata oweko wotte oran ata. Jo ma i gang keny dong wanggi otwo i yo nono, gukuro ladit kwe, ladit gwok. Aboda wic obalo wot agwoko, kun en aye nongo myero ocit otit te wat pa lakeyone. Dano dong wanggi i yo gwok dong pe. Man pwonyowa ni ka watye ki tic mo me atiya, omyero wacir kit abitabita ma romo balone. Reuben mwa onongo pa lanana, en dok dwoko i kom gine. i kom lok me wany, dano ma lawany ka oneno dek tye ka cek ci inongo ni obedo woko i te ot pe gine pe a kadi nongo myero nongo ocit ka gine ka timo gin mo ongolo te ongolo gang moni ci ongweyo dek mo ma gine mamit tye ka cek ci bedo wanga kong dek-ki eno olo ebilo balo wotte o kadi nongo ni wotte tye so bedo bedo lawany bene kare okene rac en Reuben wa onongo pa lanana i bukke ni en gonyo kumeno ma giko lanyut madok i kom i kom lee aye camo wi ogwang mutwo Eni anongo ki i buk en pa Reuben wa onongo pa lanana. Ogwang pol kare pe kicamo pe angeyo ci lutino ma nongo kitgi tek orogi tek Kibwurogi ni in ibedo eni you know koni kimiyo luwoti gubicamo cam ento in kimiyi icamo wi ogwang mutwo ki kit kiti ma pe matek ma pe ma pe iore ni yeah yeah so enoni me pwonyo lutino ni ka in pe iore pe iwinyo dog ludito ci gin mo maber ma inongo peke, luwoti obinongo jami mabeco ni in pe gine, in pe inongo. Ma pe awaco ne aye ma eni dok lukke ki jo ki gine ki kit dano kit anene abedo awaco ni tye tye aryo moni kany nyo tim pa dano ci gwok eni koni panel members aye gubikonya kwede pien pe amito dok pe amito wek awek wun i kinwu ni wun wunen nga moni waco ni cing acel ko pe timo gin moni ya wun dong eno ni kong wun wunen wun koni wun gine yeah. Ayo de wacho bene pa pa jo anga do wacho. Ah, ah, wun dong koni wuwaco eno ni. Ah, yo nguna de ga. Reverend yo nguna de. Yeah. Ki dong tye acel be ma lubbe ki tim pa dano kiwaco ni co en be tye i buk pa Reuben nono uh, pa lanana co co maka yang maka yang man co ma konygi peke ma pe giromo ma pe giromo gwoko paco nyo mongi yeah. Uh, ci koni gwok en ocoyo macek kumeno ci koni gwok ngat mo romo gine romo medo wiye ci dong dul dul me agikki uh, ca dong yeah, uh, dul me agikki aye uh, tye carolok acel aryo adek aryo atikane carolok ma gitiyo i kom ma nongo kibolo jami ma i ot jami calo cwan jami calo gine calo pala me acel cido dog ki pala maligo pala maligo aye pala mulu ma pe gine ma pe ngolo jami madit ci kiwaco ni kare macon pala ma ligo bene ticgi nongo tye. En tic acel eno me cido gin me cido dog. I kare me kuc mo keken ma dano yubo cam madit ki mwodo ringo, ringo ma dong weko dog dano pamo ki moo lwokone doko tek atikane kare ma nongo cabun pe lwokone doko tek mito dong kicido acida ki pala kitiyo ki pala ma ligo wek pe ongol gine wek pe ongol dog ka dano gucamo kuc ma dong guyeng ma gimito a ci ki gine gicido doggi en ki pala ma ligo eno ci ka ngati mo owacci wacit ka moni koni dong wacit i gang angadi gine tye iye namo tye iye koni dong wadugo ma nongo wacido dogwa ki pala maligo in dong nongo myero inge ni ka icito kunu nongo cam madit tye ringo nongo dwong ata Tere ni wucit, you know, wucito ka yengo madit adada. Eh, me aryo ma ti eh, carolok ma lukke ki jami ma nongo tye i ot, cwan malac kweyo nyuka. Nyuka ka lyet ce ionyo i gine i cwan malac ci kweyo oyotoyot. Man lukke ki peko ma nongo tye eh, ma nongo uh, uh, in ngat acel pe iromo gine pe eromo cobone. Ka iguro dano, peko ma nongo obino malyet, ka iguro dano ci gikonyi ki laro lok ki neno kit ma kiromo cobo kwede gine peko-ni eno. Kare okene kiwacci pol ber nok rac. Cwan malac kweyo nyuka ka in dano mapol oromo tyeko cobo dog gine jami ma nongo ngat acel kekene pe romo pe romo tyekone. So en carolok ma cakke ki nukta ca ma atemo keto ma lukke ki jami ma kitiyo kwede calo lanyut en i carolok eno mapatpat-ti en aye kumeno. Mukene dong aweko kit awaco ni panel members mogo ma dong lewic omaka dong pe aromo waco ni wun dong gin wukony kora kwede. Apwoyo. Apwoyo tutwal uh, Reverend Dr. Alfred Banya. Uh, icano lokke-ko maber mada. Mm. Um, Pe angeyo ka dano gitye ki carolok ni eni pien Alfred ocwalo oketo i chat book. Pe angeyo ka omito gamo lokke. Nongo amito lwongo Lady Grace gin ki mego kong gugam lokke eni. Wiye ti. Ka gin na dong gicoyo lworo pe iye ya meno cik Acholi Dok jami ma lubbe pa coli lworo myero obed pe iye. Ka nano latinwa moni neno ni tye kany en aye onongo gamo maber atek ada. But wan eni bene wan dano ma dong wadongo. Jami ma dong gicoyo ka maleng ka onongo pe gimito ni gitii kwede onongo pe gicoyo. Calo en ma giwacci can malac aye kweyo nyuka yoto ni en rom aroma ki ni ma gicoyo kenyo ni Cing acel pe kweko. Myero cing aryo aye okweke, nongo dano mapol aye romo konyo kony eni oyotoyot. Cing acel pe kweko tye i buk kenyo ma gin dong Reverend guweko makogi ka lwongone ni ki acel tye kenyo guweyo matwal ma giweyo ni Ni cul pe tudde. Wa ceng ca wa cabit okato ni ko kwero lok iye o kiweko kene. Cul pe tudde ni ico laco ki laco lawote pe giribo ot. Meno ca lok acoli ma giwaco ka maleng ma gicoyo bene. Ni lworo obed pe i wiwu ka gin ma gicoyo pien ludito ni gimito lutino ma wan watye kwedgi guniang carolok ma tye. Ki jo mukene madongo bene tye ma pe gingeyo carolok mukene ma eni tye ka pwonyogi tutwal. Ka ongunyo ci weko gin bene pe gingeyo gin mo. Kono ka agik kakany ka mukene tye koni dok agamo apwoyo tutwal. Apwoyo tutwal mego. Uh, Lady Grace. Itye ki lagam? An apud pe ki lagam, an atin, an latin kwan tin. Awinyo ca lok mapol marac tin. Ma tye iye ki pwoco wek an bene tin atye apwonyo ca lok mapol mada. Ki aneno ngat mo ocoyo weng maber bene kany so apwoyo. Kakare, apwoyo bene. Eyo. Ah, the Ben, nabino boti. In kit ma dong in itye paco ni atamo in de itwero dong gamo lok maber mada. Ah, an abedo an gin ma oyomo cwinya obedo kit ma Reverend obedo ka neno ni en aye tiyo kwede ki yo maber me pace. Otiyo ki leb mamwol tutwal ma bene en ni pe pe ber mako etero i gang kal. Ya, an atye ki lagam. Atye ki lagam ma lubbe ki lok ma abicako abibedo wiye wiye ento acoyo ma lanen ki lok igi neo liweng carolok me acel ma kiwaco ni can ma ayom oneno i poto. Ayom en kit me winyo kigonyo i buk ni maro ngo tutwal. Ci i kit ma an adongo awinyo kwede en ni ayom ma dong nen ayom oguro ogur doge obedo pien ingeyo gin ma gibedo ineno ada mubedo nongo orye tyene omot ka bito gine ka bito ngo so ngo gine ayom ma nen tye i ngo Ci kot ci bino ci pwoda ayom matek ma kot i kit obino kwede onongo ocido piny o lawang acel ci otugo i ony ma ayom pe yet pe romo wa neno ka kwer ma omyero en edok kwede ki i wi yat. En omiyo kit ma awinyo kwede ni okelo tyen lok ni kot tin dong obino ma ayom dere. Pien kot mupwodo ayom i kare ma en ocito ka camo ngo-ni odoko twon can mo i kwo pa ayom ma ka angeyo ni kubidi ka in iloko lok kom kot ma obigoyo en ayom i poto ngo nongo iloko lok marac ma dong in ibedo calo en kit ma yang iwinyo ni kaka mukene nongo tye lok mukene in pe ituko kwede. Man pa bor an otimme kica, abimiye calo labol. Yang giwaco ni pa bor, ka iwaco ni pa bor maka yita eno. Eno ni kidi in ni komi in anga ni ini lok ki mogo ki goyo in Kunerio. Pien ni kiwaco ni Rwot ma megi ayita aye oneko. Ci dong kit otimme kede pe aniang. Ci nongo lok akama eni ka in ielo bota ayom can ma nongo gin gineno i poto ngo bedo gin marac tutwal. Ka dong wawayo wagony ma nyuto kitye ka tito boti ni gin ma in itye cito iye ni ka dong odoko peko in ibiparo nakanaka pien ni nongo obitimi ma wii pe wil iye ma en aye kit aneno kwede calo poto i carolok eno-ni. Cet gwok ki gwoko ma pud lyet, ingeyo gwok lanywar, gwok ka okonye o ka moni, ka pe in inguko cete ma pud lyet pien nongo cawa kene ingeyo gwok gi eni nongo pe gibedo calo dano ma geyo dude ni. Ci nongo pire tek ni in ice inguk gwok o ma pud cete eni tye. Weko bene in neno ci ipoko iwacci ni eni ni cet eni ni gwok eni aye pud okonyo. Pien ka dong in iweko koni kine ogaleo, ci gwok nongo gucito i lak piny ka mabor ino pe dong in. Ci wek lok kom ka gwok eni ni kingoko ma pud lyet ma jo tyen lokke kit ma dong gonye kwede. Gin moni eni kiloko cucut ma pud nongo cadenne tye. Onyo gwok iromo nongo adane, pien ka in iweko oa ci koni daki tero, ka iweko tero kare ma dong in iweko cet gwok okweyo, ci dok cwalo wa i car lok acel ma giwacci gin ma rii doko gom mogo calo kene dong pe dong tye i nongo gin ma dong in itye aye kwede-ni. Mono enoni. ma lubbe ki cet gwok omyero kingwok ma pud lyet ki dong cwak ot kongo ogonye bene maleng. Ok wek kong acit ka acak ki mani moni en ma giwaco ni cwak ogwang icwak ka ingeyo ogwang en dong ongeyo onongo bar gweno ci ogwang dong ka obino i teng lum kiwaco ni en man man ka gwokre orang ower awer ci dong nongo wek an agine ka atem kelone ogwang cito ci twero dude o ci dong nongo dude nen makwar ci gweno cito ka tone ci ka dong gweno ocito ka tongo dude en dong tugi mako gweno mwodo Aya, lok, an awinyo ya i ot mo ma giboko ma giwaco ni, lok en obedo tek, giwaco ni in pingo imako gweno, ni en dong pe obino ka tongo duda-ni kono. Ci lokke dong odoko tek, dong pe gingeyo ko gicwak mene ko gicwak mene. Mukene bene ma an awinyo ma lubbe ki carolok en ma kiwaco ni cogo balo cogo balo cafari pa gwok gwok i kite ne Wan wangeyo maber ni calo i Africa botwa kany, tutwalle paco botwa gang ka eni, gwok pole camo cogo kadi ka en aye omako kom dek eni-ni. Ci ka dong en oneno ni cogo tye ka ka moni, nongo dong ngeyo ni omyero en ka kenyo en omyero en ecam iye. Ma nyuto ni ka ada in ikwo kodi kwo en ma nongo in dogi kilaa ca ducu, Amaro goc me aryo ma gin Reverend oketo keken ma waco ni ka in ilawanya ca ducu ma jami moni mito bene pe okati ci ca okene bicalo in i peko pien nongo dong gin moni ma omyero in icit kwede ca icit iye ca-ni. Reverend owaco ladit gwok kikuro kwe ci ipo ni kibikuro ladit gwok kwe. Inge tit cwinya yot tutwal pien lokke kit atye ka wot kwede mit tutwal. Aya, cito ma icito calo lyec dong matwal ingeyo lyec, lyec Ka ocamo cam ngeyo ni dong en ecamo etyeko. Manyor konyo adugu cocok i wek dok en enong gino mo ka kenyo nongo dong peke. Manyor en ka ocamo cam camo ki pere pere ducu ma ngeyo ni kadi ka etugo wa inge dwe acel nyo dwe aryo nongo gino mo pud peke. So en cito me data adugu en kit me winyo ki wa cito ki nge dwe angwen abic gini nongo olo dok tye ki gen ni gino mo tye ka kenyo. Ma nyuto eni nongo romo romo ki kit dano ma koni ka en ocamo gin moni dong ma ngeyo ni dong en ebalo ga moni dong gin mo ma nongo pud en ebimito cut pi ka kenyo nongo peke. Mon kit dano ma kama eni bene wan waneno adwong adada adwonga dwong tutwal i community botwa kany. Um, ki dong amito gamo moni ene uh, moni ma kiwaco ni eh, ah, camo wi ogwang mutwo ah, wi apo yang kiwaco ni ah, Wi ogwang, ogwang actually dano camo ba. Ogwang dano camo, dano camo ka ingeyo botwa no pole dano obedo okeno okeno. Kit wa ga mogo ma in pe ineno ibiko ni omyero gicam eno gicamo yang bene nongo con. Kinino mere dong dano dong weyo jami aweya pien ni dongo dong mono bino timo kit moni kenyo. Ci wi ogwang pol kare kitwoyo no maber giketo calo i cel ma ka ce inen latin ma nongo Ludito tiyo kwede calo tool me weko latin moni onge ni in ka in ibedo latin ma ore ma timo gin moni ma ludito mito ci kimiyo boti calo reward nyo calo mic ci pole onongo giketo i cel malo dong ka dong in itimo gin maber ma yomo cwiny ladit en dong kwanyo dong ki i cel dong miyo i wi ogwang mutwo. Nongo mit ma konyo. Pien en otwang mic madit. Pien ringo gili eni-ni, ka inen ladit okwanyo ni, nge ni eni nongo omiyi ki twang laa madit tutwal. Ci eno ni nongo wi ogwang mutwo ni eni camo wi ogwang mutwo ni eni gonye ni omyero in ibed dano ma atir ma kiti ber wek nongo kodi jami ma kama eni pe oa ki boti bene on laa kwede i komi pi jami ma nongo in itimo maber. Ki dong me agikki me agikkine eni dong eni dong gin maber mego dong ogonyo cing acel ma dong nongo dong pe romo konye kekene eni mego dong ogonyo pe dong aromo donyo iye nongo aneno acel ci akwanyo. Alford twal a in dok igonyo maber mada dok imedo lok pa Reverend Alfred Banyo maber mada. Atamo ni gwok ka wacito bot Mzee Kilama en dok twero miniwa bene ngec i kom lok man. Mzee Kilama. Ya apoyo. Akwanyo maromo abic amito lok iye manok wiye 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 pien polle dong Reverend otito kit ma en neno kwede kit ma buk eni otito kwede ento carolok acwali pe tye uniform pe tye kacel weng rwatte Ento apokapoka ne manonok tye kit ma kiwaco kwede ento meaning ne nongo tye en acel. Dong ko anen ni acak ki moni eni ma kiwaco ni ngo icito ki cet i ot pa maro inoni mere ojuk kwer kiwaco ni ojuk kwer ni ngat ma pe winyo pwony nino mo obitimo caro ne ni i kin dano ma kelo lewic tutwal. Ineno, meno tye ka pwonyo dano ni myero in iwiny juk ka kijuki gin moni ka kipwonyi gin moni myero imak lokke ka icayo nino mo teri i dyere teri ka marac ci ibalo bal eni leyo wiyi i kin dano. Ma lube kom enoni cwak ot kongo Cwak ot kongo ka ki leb munu gonye ni conflict of interest pien in itye ka cwako ngat moni aram aram pe i kom lok matir pien nongo kare okene watti ka calo in langol kop watti obino i kot in dong icwako ot kongo pien ingeyo atir ni enoni watti nyo pi kit gin mo kadi pe watti ka onongo tye gin moni ma wun wuribo ma wurwatte iye i mung dong in icwako ot kongo ki tinoni ma nyuto ni kit leb munu giwaco ni favoritism ineno weko in pe ingolo ngol matir meno aye giwaco ni cwako cwak ot kongo ni mukene doki ma akwanyo cet gwok ki nguko malyet Enoni ki caro lok leb munu kiwaco ni strike iron while it is still hot tye jami mukene ma ka gine otimme myero in inguk ko ma pud lyet ineno kite munu waco kwede ni iron ka kitye ki smelting ma kitye ka lenyone ka iweko okweo ci pe dong pe gine pe dong doko rigid pe dong gine pe dong bending ineno so gin moni ka tye itye ki timone o oyotoyoto en aye kiwaco ni strike iron while it is still hot cet gwok ki nguko malyet atamo ni nianga me carolok eni tye kumeno mukene dok kiwaco ni ngo cogo obalo wot pa gwok meno bene dok rwatte ki leb munu ni conflict of interest gwok onongo tye jami aryo ma myero en otim ci moni ma dok gine macalo cogo ni cogo jami ma gwok maro tutwal dok onguko ongole-ko ineno oweko gwok dong yero jami aryo-ni eni odoko teko onongo ni ki arima ma gwok tye kwede miti ma en maro kwede cogo onongo ni kong myero dok ecam cogo-ni ka koni gwok eciti onongo pe mito. Pe miti dong icam igak matwal ento dong mit pa cogo oweko gwok dong opo lacen ni aa gin ma nongo myero ecit iye ni dong ka ma myero ecit iye dong pe citte opo dong lacen cogo obalo plan pa gwok oko liweng en aye niang atye kumeno. History ne kit ma Reverend otito ni gwok nongo en obicito macalo keyo calo nero kono nyom pa lakeyo ne ni onongo peya awinyo but twero bedo atir bene en aye kumeno ki tung bota ki dong ma pek tutwal ma pe kityeko lokke ni ceng acel Ceng acel inongo ni Acholi waco kumeno pien gin muno dok gonyo ni two heads are better than one nyo two hands make light work en aye kumeno ka ce gin moni kit ma muno waco ni two hands loyo one hand two hands romo tingo gin moni oyoto loyo acel loyo cing acel nyo tam ka wun wurwato tamwu wun aryo giwaco ni two heads are better than one loyo ngat acel co rom bene ni dako nywal ki nyeke-ni meno cok ki kakenyo mada pien ni ka wun aryo tye jami moni ma timone tek-ki doko yot kit nianga tye kumeno. Me agikkine dok Reverend ni cam lunyogo eya cam lunyogo iwaco alodi alodi leb acwili ma pud nyen tutwal atamo ocake dong ma dong an bene atye giko-ni jami me nono Ca okene kiwaco ni camo dano lucwari camo dano calo cwari, cwari is a kind of insect mukene dok bene kiwaco ni camo dano ki wat macon, wat macon niang ka en obino ka limi obibino mere ki cinge nono wa barania bene nongo peke In myero inong barania imi ire koni pii malyet bene myero inguke kwede oyotoyot, cam bene icamo woko weng me nono gin mo ma nongo en obino kwede ki i cinge nongo bene peke en aye cwinyi waco ni icamo dano ki wat macon nyo lunyogo nyo camo dano calo cwari. Atamo ni ayero eno-ni en aye awaco kong ami tamma iye ngecca kit atye kwede dok imi talo cet bot ngat mukene. Apwoyo tutwal Paul atamo imedo maber mada. Abimito ni adwok kom mogo bot nying twon, ento ma peya adwoko, kong alwongo kong lamego Christine Lurwa Moi. Kong idonyo i bar. Amoro woo weng, amoro dano weng, dok amoro bene jo ma gitye ka neno gin bene. Ee, ma acel ma akwongo temo lok iye manok en aye kit ma Ladit pol dong tye ka bedo calo munu dong kobedo anko pol itye awer lok dong ma kiwaco cing acel pe temo pe twero timo gin mo ni in dong iketo ko i yo maber kit ma dong myero watam kwede ki leb munu ki woro ento kom lok kikome en kit ma yam kiwaco ni acel-li pe pe timo gin ma nongo kiwaco ni an bene abibedo calo Reverend pa iwaco kono en ngo ni ento cing acel-li pe timo gin eno ni dong ki Dong kitito atir to the point. Iromo tiyo tic adwong ata ki cing acel ento ka i cawa moni eno ni cing acel cing aryo aye mitte. Ci eh, kita dong ladit polo owaco kwede. Gin ma mito wacone iye me aryo ma lok manok keken ma be dong dano weng kita daktar dong owaco kwede en ni pud awinyo tin ma acel en ni cun pe tute. Kite kigonyo kwede ni co aryo pe giribo ot. Ee, ento bed doki me medo kor enoni, kite ladit pol dong ogonyo mere mukene ki leb munu ni ceng the two suns cannot shine in one sphere ma nyuto ceng aryo pe ryeny kabedo acel. Pe iromo poko kingi ni ceng aryo tye ka ryeny kun gin weng giceng, ma nyuto dong ibiwaco ceng acel keken. Te lokke ni kit an aniang kwede, ka co aryo tye i ot ka moni gitye ka ribo ot, jami ma a ki i ot kenyo kadi lutino nongo lutino pa ngat acel pe lutino pa co aryo pe kingeyo anga ma won latin nyo anga ma tye ka konyo lawote tego tyen lutino ngat atego latin latin lawote ci inongo ni ka dong jami tye aryo en ngat ma kitye ka ribo kwede ot idiki wa bedo rwenyo bedo calo jo aryo oroco lalur ngat acel wang orwenyo pien pe tye atir atir eni jami aryo eni pe ni dong pien ni pien ni cun dong pe tuce keken po dong jami madwong pe myero tye dong kit ma myero gubed kwede in ngat man myero imak migi mak yoni in bene imak migi mak yoni kadi ka dako nio mo ico dako ma tye ki co aryo diko mo ico ipwony co aryo gucito gunongo mon mukene in idong igiya kit awinyo story moni otimme i kulu kuca so en aye gin ma amito wacone eno ki gwoka moni ma kiwaco can pe kimedo ka dong kit ma daktar otito kwede bed kiromo medone i kom lok ma lubo lok ma kiwaci ni can deg anywar can deg anywar ene ni ngat ma tye ki peko pe myero onywar dano miyo rom aroma ki enoni can deg adong in dok pe ci med adong pe imed peko ma dong tye kit ma daktar waco i kom peko mukene acel waco ni can deg anywar In ngat ma itye ki peko-ni, pe inywar dano mukene, dano ma nongo gwok gubino ka konyi, dano ma gubino ka neno peko tye i komi, nyo dano ma gimito miyi tam maber. Myero in pe inywar dano. Ci dong bene pe abiloko madwong, agiko dong ka kenyo. Apwoyo. Apwoyo tutwal. Apwoyo tutwal. Tam ma in imiyo ki lok ma in ikelo. Ah, man dong myero ami dong kakare bot uh, nying twon um, Caesar Public. Tye dwan ma in imito medo ne before ami kom moko boti. Pe watye ka winyi. Eh, Mede. Dak- Ah, Yeah. you're muted. Yeah, Doctor, apwoyo tutwal eh, me doro watini. Eh, eh, Reverend eh, Dr. Alfred Banya ocano gine kore ki kore tutwal. Ma, eh, Tim pa dano, kit tic pa dano, kit lee tim ki lee gine ni, I think eni gi organizing calo lokke maber tutwal. An amito mere lok i kom aryo keken cawane dong okato. En ma iwacci cwako cwako gwang ki cwako gweno ni wan dok wan dok wawaco ni gicwako gwang giwek gweno. Gi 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 gicwako gwang giwek gweno ni nongo ni gweno mere i kit pa dano dano nongo myero gucwak myero dano obed agwokone myero gucwak gin mo keken ma timo gweno myero nongo myero nongo gigine nongo myero myero gigwoke maber dok gicwak bene. Ento ka dong gweno ma dong pe romo bedo kacel nongo lako alaka cito kwene cito kwene ni ka ogwang omako en aye dong giwacci aa eni dong kadi ni ngo gini dong eni dong pe bal pa ogwang pien gweno ni lako twal. So pwonye tye bene ni gicwak ogwang giwek gweno ni ogwang in the ordinary sense onongo dano pe romo cwakone ento in Kadi in latin gang dong, ka ni nino ducu in itimo gin moni ni gicwak in, itimo gin moni ni gicwak in, tingo lok kuca myero gicwaki ni waci nino mukene dong pe gibicwaki. Ka in aye dong layeny lok tutwal. En dong acwali waci ni pe ibed ayenyo lok tutwal, ca mukene giwaci ah in aye iyenyo jami ca ni ka gigoyo wii lero ki kunu nongo in aye in aye ibalo. Ento giwaci botwa giwaci gicwako gwang giweko gweno. Tyen lokke ni in ngat moni ma myero wan ocwak in ni ticci bene pe pe ber tutwal imaro yenyo lok ka inongo ret ki kunu i cawa kene cwako in bene tek. Ki doki me ma onongo wayam pe awinyo ne en aye ma Reverend oketo kany ni cito calo lyec mucamo poto ni en dok onongo wayam pe awinyo ni cito calo lyec mucamo poto ni. En dok anongo pwony iye dok ma ma tek ateka ka kenyo. An apwoyo. Ber tutwal nying twon. Um, an dong myero a handing over chairmanship boti. Pien mm. I, I, I will be sleeping away before the, the meeting ends. Um, pien atye ki meeting mukene. Mm. Ayera pe. Mm. Yeah. Mm. Apwoyo di ben eh, comments mogo tye ma myero gikwan. Uh, comments tye uh, nyige moni tye ma gikwane o bene gitye ka kany. Eh, ko ikwano dong. Okay, uh, me acel uh, waneno dano ma kilwongo nye ni Obama ma en Obama obedo ka coyo nyig caro lok ma wan obedo ka tero kanyi oryeyo kore ki kore paka wa i namba apar abic ma wan dong opwoyo iye in Obama opwoya pien ni jo ma gwoko nyo pe gubedo ka neno ma pe gubedo ka neno nyig carolok-ki ma kiryeyo gwoko nyo kicoyo i wange i cawa ma kitye ka lok iye. Wun dong wubin i comment section ci dong wunen lok pa Obama. En Obama dong ocoyo gire weng paka wa i agikkine. Dong atamo ni wek labongo balo kare wacito i comment acel ma tye kakany man pa Lino Gomic ma tye ka waco ni Proverbs, parables, and wise teachings play a significant role in shaping society across cultures. Uh, they offer timeless, um, uh, timeless insight, uh, moral guidance, and practical advice, often delivered from experiences. Yeah. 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 Omedo bene kany kun wacci, They are technical in nature and may not easily be understood. I am I am wondering if our youths of today have some little time to sacrifice and learn all this from the elders. Pwoyo matek. Yeah. Ki yeah, ki geromo gamne gire kada kada amedde acel anyim. Yeah, wapwoyo tutwal, wapwoyo Obama me ryeyo lok eni woko ducu i i gine i i i comment section kenyo. Eni konyo dano tutwal eh, me gine. Meno en record ma bedo dong matwal ma kadi ka ngat mo pe oneno wa obedo eni obe Yeah. obe dugo iye. Wapwoyo tutwal. Kakare. Um, Lino bene omedde kun wacci, I greatly appreciate your effort in uh, unraveling the, uh, the mystery uh, that surrounds some of these technical communications in Acholi language. Uh, it is indeed a class apart. Yeah. Yes, wapwoyo. Opwoyo matek. Opwoyo. Ki dong James Keys owaco ni apwoyo, wan bene wapwoyo matek. Yeah. Lino bene ocoyo ma dwong ka eni kun omedde waco ni though it is always hard to understand, I am wondering Jesus teaching was based on those technical communication and yet he was here to win converts for the kingdom of his father. Any idea on this? Atye ki kawaka ni Reverends tye ka kany ci giromo gamo lokke eni o maber tutwal. Man lapeny en. Yeah, actually principles are also based on that. Ni kiketo macalo caro lok. Pien tye hidden but but visible. Pien in ngati moni myero itam matut in order to understand it. En omiyo moko i wii. En omiyo Yecu bene waco niya, let those who have ears hear, those who have eyes see. Ka in ka in iniang lokke matir, ci ibiniang. Ki ka in iketo cwinyi i pwony-nyi eni ma Proverbs pwonyo ni, Ibiniang en omiyo wacano tin according to lanyut pien nongo bene the surrounding is important for you to understand it. That is why Lino's question about the youth of today is quite important because they don't live in the same kind of context as during those times when kit caro doki and they were, you know, were developed. But it also helps us to explain to them the type of life that, you know, used to happen in the past and why these kind of proverbs are constructed the way they are constructed. Why are they constructed around giving, using animals as examples, using domestic implements as examples, looking, using people's characters as examples. So they are complicated, but the relevance is there. There's a lot of learning from it. Just like in Jesus' time, he was using proverbs within the cultural context that he lived in. Yeah, that's all I can say. Aya, ka dong me agikki en tye ka waco ni apwoyo wun pi pwony ma tyen amoro wun ducu. Man lok mua ki bot Anna Ibrahim. Wapwoyo matek. Eya. Yes, wan wapwoyo, wapwoyo tutwal. Nino ma tin-ni kit ma kiwaco kwede ni eh, kadi Baibul bene en lubo kit ma Reverend owaco ni, ni ka, ka in i Acholi pwonyo in kit ma myero ibed kwede pien pe gingeyo ka ma onongo in ibicito iye ni. But ka kiketo macalo caro lok, in nongo dong itye i situation moni ca-ni en aye in dong ingeyo dong iwaco ni oh apwoyo behaving kuman nen calo ngat eni mito bedo calo apwoyo oh ngat eni mito bedo calo lee moni eni nyo ka en atimo lakwede gin moni eni lakwede gin moni ma can moni ma yomo neno i poto ngo ni abe nongo ka pa gin so judgment ni obedi ka i situation moni ma in itye iye ni oweko caro lok pire tek tutwal litino me kom kare ni myero myero guniang ni caro lok pire tek pien obimini eh, ability moni me judging jami moni ni kombeddi dong ka litino ocoro kit tic mo there is no reference point ni gin eni dong otime kuman ni watim nining litino kombeddi coro dong i jami dong ata but ka nongo in ingeyo caro lok egini ci ituko iniango kit dano kit lee ki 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 kit ma nongo gitiyo kwede i ki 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 caro lok eni so caro lok pire tek wan wabimedde kwede ka cawane ononge wapwoyo tutwal cawa dong okato oko eh, lamego Christine iromo legiwa lega mo manok ka watweyo apwoyo tutwal jo ma tye i winyowa un bene wukub lok bot dano kunu ni coc tye coc tye ma kicoyo maber Obama ocoyo maber ma iromo kwanone cawa mo keken apwoyo Christine Eh, apwoyo ladit Caesar. Ah, ma mere pwoc cito bot bot dano weng ma gubino tye i show. Wun jo mukene ma wutye ka winyo um, lok matini, proverbs matin, car lok matini. Ka ibedo latin ma winyo lok pa ludito, kadi wa Baibul bene waco ka iwinyo lok pa woro ki meni, itye ki woro i kom kakani, ibibedo i wi lobo pi kare malac. Ci pi meno, wor kakani, wor leb ma kitiyo kwede, pwonye wek kareni obed kare malac i wi lobo. Pi man Rwot Lacwec wapwoyo pi dano weng ma tin gubino i kacokke man, wapwoyo pi gwoko kwowa, wapwoyo ni in aye Lubanga ma gwoko kwowa, in aye Lubanga ma miniwa tam, in aye Lubanga ma telo wiwa. Jami weng ma tin waloko, waloko pi ken kakawa ma in yang iketo calo wan dano adana dano acoli, dok wapwoyo pi telo wiwa, dok walego ni itel wiwa jwi jwi. Pi man Rwotwa, walego i nying Wodi, Yecu Kricito. Amen.